адам оьгӀаздаха бахьанех бахьана ду цхьаболчара еш йолу совнах забарш. Оцу забаран юьхьиг самукъане хилахь а, чаккхе мостагӀаллица йоьрзу цуьнан. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ахьмада дийцинчу сахьихь долчу хьадисехь: «Шух цхьаммо хьа ма оьцийла шен накъостий партал хӀумма а, баккъалла а я ловзуш а». Иштта забар ян мегар дац. Тахана цхьаволчо хьан телефон хьаоьцу, и къайлаяккха хьоьга эха сахьтехь лоьхуьйту, хьо холчу хӀиттош хьуна сингаттамаш бо, тӀетохийша сан телефон, карор яцара те бохуш, адамна хало йо. Кхуьнан хьо кӀадвелла холчу хӀиттинчу хенахь цхьа ах сахьт даьлча цхьаъ вогӀу хьан телефон йоӀуш, хӀа, хьаэца, цо забар еш ма вара хьан телефон олий. Оцунах чаккхенехь дов хуьлу, къийсамаш хуьлу. Иштта забарш ян мегар дац. Тахана цхьаволчо хьан машен къайлайоккху, я цхьаволчо хьан машенан догӀанаш къайладоху, я цхьаволчо хьан мачаш къайлайохий хьуна хало йо. Иштта забарш нахана юкъахь ян мегар дац. Со цхьана гуламехь волуш дагадогӀу суна, со эццара хьехам бина ваьлла шолгӀа гуламе со дӀавоьдуш волуш, со араваьллачу хенахь, аса чу вогӀуш охьаехкинчохь яцара сан мачаш. Сихаллехь сайн мачаш лехара ас, и мачаш сакарайора суна, аса чу вогӀуш охьаехкинчохь яцара уьш, чӀогӀа холчу хӀиттара со. ТӀебаьхкина соьга салам луш берш бара, хьал дан хӀоьттуш бара, чӀогӀа гулам бара цигахь. Со сихаллехь волуш, и ца карош холчу хӀуьттуш волуш, цхьа хан яьлча вай цхьа ваша тӀевеара. ХӀан, шайх, хьаэца хьайн мачаш, со хьоьца забар еш ма вара аьлла. ЧӀогӀа хало йинера суна цо. Цуьнан забарца самукъа долчу хьолехь вацара со, сихаллехь шолгӀа хьехаме дӀакхаччалц сихий вара со. Иштта йолчу забарна чаккхенехь оьгӀазло хуьлу, мостагӀалла хуьлу, иштта забарш ян мегар дац.